La xe qua de novo, dotore, la xe qua de novo! Me fa permeso? Buongiorno, dotore! Se semo vegnui a fare le pulisie. Se magari se ne sposta, magari dopo. Un'altra volta, grazie. Non mi pare il caso. Via, cusì te ne fai anche de ti, dai. Ah, sì, sì. Magari tornate la prossima volta. Noialtri semo i specialisti dee pulisie. E se gavemo da spetare, spetemo. Alora, Leopoldo. Ah, te pol dirme via, cosa dixe el slogan dea dita? Netare, sgrasare e carteggiare. E se no va via? Con i gomiti oliare. Sì, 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 magari dopo, ma magari un'altra volta. No, guardi, se mi... Guarda che brutta mano. Adesso proprio... Oh, e le mani de chi, mano? Ferma! Oh, oh, me arendo! Me arendo! Me arendo! Oh, sì, via. Che braghe. Complimenti, proprio dei bei culi. E anca lu, proprio dei bei bicipiti. E a 8 de lugno qua no se schersa. Dotore, scapo che prendo el tram, meto su le braghe, dotore. Ma che cosa faseva soto el letin in mudande? Faseva l'onto soto el letin! Ma no! Si tratta di nuove tecniche, medicina sperimentale, tantra. Sì, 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 sì. Tantra, yogi, comunque la terapia è finita. Tantra, yogi. Cos'è? Chissà cosa che vien costare sta roba qui, diche. Sì. Poi avanti, avanti, andemo, che gavemo un ospedale da snetare. Sì, accomodatevi, poi vi spiegherò. Medicina nuova, tantra.